социаллӑ культура тата спорт учрежденийӗсене ремонт туни, паллах, савӑнтарать. Анчах та пӑртак пӑшӑрхантарать. Эпир ҫак ӗҫсене темиҫе пая пайласа темиҫе хутчен ҫак ӗҫ патне таврӑнни. Ҫавӑнпа та эп хамӑн кашни ҫулхи ҫырура та ӗнтӗ каласа хӑвартӑм, ҫакӑн пек ӗҫсене комплекслӑ туса пӗтӗмӗшле пӗрре пуҫласа пӗтерсе пӗтӗмӗшле ӗҫсене пӑхса тухса вӗсене пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн тӗрӗслӗх пулать. Вот калас пулать, енчен те Йӗпреҫ районӗнче ытларах пирӗн потребительский рынок тата ытти енӗпе аталаннӑ пулсан, вот пирӗн Красноармейск районӗнче кунта ытларах промышленность, ял хуҫалӑх предприятийӗсем пур. Ҫавӑнпа та куратпӑр ӗнтӗ пирӗн Красноармейск районӗнче вот тупӑшӗсем те урӑхларах, мӗншӗн тесен ҫак предприятисем, промышленность предприятийӗсем, ял хуҫалӑх предприятийӗсем пӗлтӗр коронавирус чирне пӑхмасӑрах аванах ӗҫлеме пултарчӗҫ. Унсӑр пуҫне калас пулать ӗнтӗ пирӗн ял хуҫалӑх отраслӗнче тырӑ тупӑшлӑхӗ те, тырӑ пӗтӗмӗшле пуҫлани те самаях пулчӗ. Унсӑр пуҫне вӗсен хакӗсем те питӗ лайӑх пулчӗҫ. Ҫавӑнпа та куратпӑр ӗнтӗ ҫакӑн пек ӗҫлесен лайӑх показательсем илме пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек лайӑх самантсене малалла та аталантарма тӑрӑшӑпӑр.